Halo guys, jotono phongkaham hingke imo hingke onko nini apel gajor hete kaoji tomato rok hingke gajor ni omo seramani khum tok takhum seramani apel ni boso naithotok khenadi imo hingke 13 tarik ni video ang upload khlaimaliya karon himala ani recharge kwrwngui nono phunukmaliya ta kaoji rok rao omo khaio tahimala chong 13 tarik party mani sa kono obo party mani corporate kitchen ni malik jono party khadini mani hingke bibinno khana tong gorom khana sakha kom sajak ta boso naithotok khenai imo hingke moi ni bumung pura moi ni bumung no moi phunuknai naitong ei jora mo hingke phunuknai oya phunukmaya phunukma tongo tahon biji rok hingke phunukma আজকে মজা মনে হয় কত মই যায় মোবাইলে নাইটন সাকারে